Haste ganangino citizenship amendment bill no tei kubang ma thungrung bodol tei gobuni motharok khorang te salai phaimani phiaba taboke hasti ni tiprasa amsani Tong Kosong Lukurok citizenship amendment bill no shelangjagai buskangwa ku phaika truk omo haino mangpli nukjaka khwaisang bahoni sikari bari amsayo Amsani Lukurok khorang ti salaikha o bill no muthakna bagai tamoni hinmale o bill pass ngai thangge tiprasani bagai belan no thirang kesep ngai hinai sikari bari amsani Lukurok tamu saka nai nai di cherang sati koktumawo Notice India was CB crime magalut. CB selalu tak kaitan. CB ni makas sunai. CB ni makas sunai. Kasunai. Kiri nai jam ni nai pan ni nai CB kasunai. Narendra Modi hai. CB hai. Kiri nai jam ni nai CB kasunai. CB cung money yok. CB chung money yak. Di prasa ayu lokton. Di prasa chung joto thansa. Kisah kiya kosong hiya kupur hiya chung joto no siabino kasunai. Kisah kiya kupur hiya siabino chung kasunai. Di prasa ayu lokton. Siabi bilno kosui maya. Karon chung phatarni phainai refugee rong no chung sini rajya ba sini ha sini hayung no chung bagui maya omori khanga borong ni siklai thanai plus chung tongnani kothinui phainai tong kesebui phainai o bagui no chung ma kesebo ma sawo sini apha Narendra Modi no chung obono riyani bagui bo obono kasuna unthun obono ani koimong ang obono chung joto kebungna bagui jotono no koyo chung kaisa di bil no kai chaja gya chung phadan ne phainai no kai chung jagari miya ano sebu bahai jana ba jormo mane sigi tin maha chung abono mane miya dabo norok aboni egenso mane aboni ngo norok tam khainai dabo abone egenso chung protibat khainai